Nyo ambiak bulan, nyo latakan ka tangan suok ambo. Nyo ambiak lo matoari, nyo latakan ka tangan kida ambo. Ambo ndak ka baranti bardakwah sabalun ambo mati. Ha. Tu samo jo urang nan dipancuang Fir'aun tadi tu, Pak. Apa itu akidah Nabi Muhammad? Itu nan ka kito tiru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa fi ayatin ukhra, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Yang kita hormati Bapak Wali Nagari Sungai Nanam, Bapak Wali Jorong Sungai Nanam, seluruh niniak mamak nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, seluruh nagari Sungai Nanam dan Jorong Aia Sanam. Kemudian jamaah musala masjid tetangga yang diundang oleh pengurus Masjid Nurul Huda Aia Sanam Sungai Nanam, semuanya tamu-tamu Allah, alim ulama cadiak pandai, nan aia janiah tapian suci, basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Kemudian bundo kanduang di ranah Minang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Satitiak santan di kuali, nyo masak dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Mudah-mudahan ibu-ibu semua sehat walafiat, diberikan kekuatan mendidik anak-anak kita, sehingga laki-laki menjadi anak yang saleh, yang perempuan menjadi anak salehah. Yang kami cintai dan kami harapkan, generasi muda, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Yang kami sayangi, anak-anak gadih kami, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, aia janiah tapian suci, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Guno samkandih kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Mudah-mudahan ibu-ibu setia saja dengan suami, mendidik anak-anak kita agar dia berakhlak baik seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu kita baca sejarahnya, baik di hari Rabiul Awal maupun di bulan Rajab Isra Mi'raj, apa yang perlu kita pelajari? Bukan mengingat-ingat hari lahirnya. Sebab hari lahir belum menentukan kita baik. Makanya di hari lahir itu kita namanya start. Di hari mati kita namanya finish. Kemenangan dan kekalahan, kerugian dan keberuntungan dimulai bukan di garis start, tapi di garis finish. Apa saja pertandingan di dunia ini. Ya kan? Jadi, ndak perlu hari lahir beliau kita ingat. Yang perlu kita ingat bagaimana akhlak beliau. Bagaimana akhlak Nabi itu, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat? Pertama, Nabi itu akhlak beliau dipuji oleh Allah. Ada ayatnya, ada di dalam surat Al-Qalam ayat 4. Ayat itu dimulai dengan satu huruf saja, nun. Ah, itu mulai ayatnya. Itu surat Al-Qalam. Di ayat yang keempat, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Sia nan mamuji akhlak beliau? Allah. Kito, Pak, tamasuak ambo, jan lai Allah ka mamuji akhlak awak. Dek urang rumah se ndak tapuji doh, ado se nan salah. Cubolah, Pak, kana-kana salamo babini, lai tapuji se awak di bini awak? Eh, ndak. Ado nan salah. Ah, begitulah. Tapi Nabi akhlaknya dipuji Allah. Kenapa begitu? Ketika beliau muda seperti cucu-cucu ambo nan umua 17, 16 ko, pernah niniak mamak Quraisy tu batangka. A nan nyo patangkaan, Ka'bah tu, Pak, itu pakai baju, bajunyo tu kiswah namonyo. Tu sakali satahun dibasuah. Sabalun dibasuah, dipindahanlah batu dari sarugo tu ka tampek lain, namonyo Hijir Aswad. Ya kan? Ah, baikolah sudah Ka'bah tu barasiah, bajunyo lah dituka, ka malatakan batu tu ka tampeknyo baliak, niniak mamak Quraisy tu batangka. Ya kan? Kecek suku iko, inyo nan ka malatakan. Kecek suku nan ciek baitu pulo, nan ciek lai baitu pulo. Apa kata Nabi ketika itu? Baru beliau belasan tahun. Alun jadi rasul lai. Kok baitu baa nyo Mak Niang? Di awak kan baitu, kalau kuniang mamak awak, Mak Niang. Kalau itam, Mak Itam. Kalau coklat, ndak ado. Jadi, Mak Etek, Mak Uniang, Mak Itam, kalau tinggi nyo Mak Anjang. A sia nan datang ka musajik paliang dulu bisuak, inyo malatakan batu ko. Jadi niniak mamak ko bakainginan sadonyo, Pak, nak malatakan. Sahinggo nyo barundo malam tu, ndak lalok. Iya kan? Ah, tibo di musajik pagi, samo tibo lo. Iya kan? Ah, kecek awak ka batangka nyo baliak kiro ndak? Ah, katonyo, nyo manjanguah ka dalam sajik tu, ah. Kiro lah ado Nabi dahulu. Ha, umua 18, nak Nabi tu, ha, ko kalian nan ka ditiru, nan bujang-bujang yo. Umua 18, inyo lah hadir di musajik jam 4.30. Iya kan? Kalau Muhammad nan kini lah pukua 9, lalok je lai. Karano batangah malam. Iya kan? Jago lalok nyo beton se, aia ludah nan melek siko ko. Ha, tu isok rokok lai. Iya kan? Nah. Ah, ndak baitu doh. Karano Muhammad nan dahulu tibo, iya kan? Inyo lah kito silakan malatakan. Sapakaik mamak-mamak tadi. Iya kan? Ah, tapi, ah, kato Nabi, Pak, ndak lansuang inyo amuah malatakan doh, Pak. Bapikia nyo sabanta. Ah, nyo ambiak sorbannyo ko. Iya kan? Nyo kambangan. Bara suduiknyo korban ko? Sorban ko? Ampek. Ah, iya kan? Ah, nyo latak batu di tangah, nyo bentang sorban ko di bawah, nyo latak batu di tangah. Ah, nyo imbau mamak-mamak tadi, "Pacik suduiknyo di amak ko, cek. Pacik, cek." Angkek lah, Mak. Samo mangkek ndak urang tadi? Iya kan? Ah, itu yang namonyo bijaksana. Iya kan? Jadi tuan rumah harus menghormati tamu. Itu disuruh dek Nabi. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim daifah." Kalau engkau mengaku beriman dengan Allah dan hari yang akhir, maka hormatilah tamu, muliakan tamu. Ya kan? Bapak Ibu, lah tangkek batu tu ka ateh, lah ampia ka tibo di tampeknyo, ah, Nabi nan malatakan ka tampeknyo. Apa yang terjadi, Pak? Ibarat malakak ula dalam baniah, kecek niniak mamak awak dulu. Ula targetnyo mati. Pangalan jan patah, aia jan karuah, baniah jan lesoh. Ah, itu nan dibuek dek Nabi baru umua 18 tahun. Ah, patut akhlak beliau itu dipuji oleh Allah. Ah, iko ko lah awak bausaho. Memang awak ndak Nabi doh. Ya kan? Para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin yang saya muliakan, itu ketika beliau pemuda. Ya kan? Nah, dan beliau itu, Pak, apa yang dikerjakannya jadi hikmah. Nabi itu kutiko baumua 10, 9 sampai 11, a karajo baliau ko? Gubalo kambiang, Pak. Ba mangko itu ditakdirkan untuak Nabi gubalo kambiang tu, ba mangko ndak nan lain? Ah, kini batanyo ambo ka urang Sungai Nanan. Kambiang ko mada atau patuah? Jadi, urang kalau mada tu samo jo kambiang. Ya kan? Ah, tu. Baa madanyo kambiang ko, ya kan? Kalau didahuluannyo bajalan, tu nyo sembak se tanaman urang, Pak. Bia parancih, bia bungo, ndak tantunyo nyo makan sadonyo. Kalau kito caliak di Arab, Pak, iya kan? Plastik nyo makan di kambiang. Tu kambiang ndak jadi masalahnyo, cek. Kalau di kudiannyo bajalan, diagiah tali, dielo, basitumpu kakinyo. Iya kan? Ah, kemudian nan katigo, baunnyo ndak salasai kambiang ko. Tapi gulainyo lah lamak. Lamak. Ambo kapatang di Pakanbaru jo Pak Baswa. Dibawo makan ka rumah makan Pak Nurdin. Ah, tu gulai kambiang tu duo piriang abih di kami. Iya kan? Lain ndak darah tinggi tu, Pak Ustaz? Di ma lo darah tinggi, nyo perai. Asa perai tintiang salah. Nyo nan darah tinggi tu kalau pitih awak kalua. Awak mambayia, ah, tu darah tinggi awak. Tapi kalau ndak mambayia awak, makan salah. Iya kan? Ha. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, Jadi, berapa kambing yang digembalakan Nabi itu? Lebih dari 100 ekor. 200 pun lebih. Ya kan? Ah, jadi baliau gubalo kambiang tu terlatih jiwanyo. Aratinyo, Muhammad, kalau engkau lah ambo angkek jadi rasul nanti, mode kambiang digubaloan tu lah madanyo manusia, kecek Nabi. Ah, kini batanyo ambo, Pak. Lai buliah? Di Sungai Nanam ko ado tak nan bagamo Kristen? Agamo Hindu? Agamo Buddha? Tapi ado ndak urang Islam nan tak salat? Ah, ini, Pak. Adi bak mo tanyo iko, Pak, jawabnyo galak lo. Aratinyo dengan jujur awak ko mangakui masih banyak urang Islam nan alun salat. Apakah ini kesalahan enteng atau kesalahan ringan? Tidak, Pak. Ini kesalahan berat. Apa kata Rasulullah? Nah, ya kan, awak kan bapadoman ka Rasul. Kato Rasulullah, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Nah, kiro-kiro kawan kito nan alun salat tadi, Pak, ya kan? Kalau dikeceknyo kafir, kiro-kiro berangnyo? Jawabnyo ciek sajo nyo. Kafir den kecek ang, basunaik den ko mah. Ini, Pak. Jadi, dinyo Islam tu tandonyo basunaik. Nah. Jadi, hadis tadi ada satu lagi, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah." Ikatan janji antaro kito manusia ko sadonyo jo Allah, Pak, mandirikan salat. "Wa man tarakaha faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkannya, maka kafirlah dia. Ya kan? Jadi, saya sampaikan, bapak-bapak, ibu-ibu nan punyo anak-anak bujang, itu nyinyielah mangecek supayo anak ko salat. Atau anak bujang nan salat, pi apanyo ndak. Ah, kecek ang ka apa tu, indak durako gak tu doh. Pak, umua apa lah 68, iko apa ndak ka lamo ko doh lai. Salatlah apa lai. Sadang ambo nan anak apa, nan harusnyo apak maaja ambo, tapi apa nan tak salat, ambo lai. Ado mode itu, Pak. Jadi, meninggalkan salat itu bukan kesalahan ringan. Resikonya kafir. Nah, kalau urang nan meninggalkan salat itu mati, ya kan? Bagi kita yang hidup, konsekuensinya, menurut Al-Quran, surah At-Taubah ayat 84, ndak buliah mayiknyo disalatkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wa la tusalli ala ahadim minhum mata abada wa la taqum ala qabrihi." Jangan engkau salatkan jenazah urang nan mati kutiko iduiknyo ndak salat. Tu larangan ciek tu. Larangan nan kaduo tu je lai. "Wa la taqum ala qabrihi." Jan lamo-lamo di kubuanyo. Kan kadang-kadang awak di suatu daerah, lah sudah mayik tu dikubua, kan mandoa sinan. Ah, ndak buliah dek Allah, sudah dibanaman pai se lai. "Wa la taqum ala qabrihi." Kenapa, ya Allah? "Innahum kafaru billahi wa matu wa hum fasiqun." Mereka kafir kepada Allah dan Rasul-Nya dan matinya dalam keadaan fasik. Kenapa fasik? Nyo baagamo Islam, tapi syariat Islam ndak nyo jalankan. Tu fasik namonyo. Nyo lai Islam, lai salat, lai basadakah, tapi ndak baranti bakoa. Tu fasik jo namonyo. Jadi, salat tu maninggakan karajo nan buruak, malakukan karajo nan baik. Itu salat. Patuik, Pak, urang ndak salat di zaman Nabi Musa, alun mati lai, Pak, dikutuak dek Allah jadi karo, jadi babi ciek. Jadi, karo jo babi, Pak, asalnyo urang maninggaan salat. Apo curitonyo, Pak Ustaz? Kalau awak kini salat sakali sapakan kan hari Jumaik di musajik, namonyo salat rakaat Jumat diganti jo duo khutbah. Nyo duo rakaat se lai, khutbah duo. Salat duo rakaat. Di zaman Nabi Musa, inyo hari Sabtu dinyo di zaman Nabi Musa tu, Pak. Hari perkumpulan orang Islam di zaman Nabi Musa tu. Jadi, lalulah nyo ka tapi lauik. Kironyo ikan kalua. Banyak ikan segar-segar. Labiah segar dari ikan Danau Kembar. Nyo bukak kain saruangnyo, nyo basarawa toncik se lai. Nyo mangamehan ikan tu, nyo masuakan ikan ko ka kain saruang. Ndak pai salat lai. Sebahagian disumpahi oleh Allah jadi babi, khinzir. Sebahagian jadi kera. Qiradatan khasiin, dikutuk mereka jadi kera. Bara ka babayonyo tu, Pak. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, berbahaya sekali meninggalkan salat. Lah, pernah lo bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi lalu ke suatu perkampungan. Disarayoan urang ka Nabi ko mansalatkan mayik ko. Ya kan? Kutiko lah didakek-i di Nabi, manggarik-garik kapalonyo. Urang lah mati tu. Ya kan? Nyo bukak kabek kapan tu dek Nabi. Rupo kapalo batuka jo kapalo babi. Kato Nabi, "Urang ko ndak salat ndak?" "Iyo ndak, Rasulullah." Ndak amuah Nabi mansalatkan. Jadi sampai manyampai lah awak ka anak kamanakan pakaro salat ko, Pak. Ya kan? Ndak boleh ditinggalkan. Karena itu keperluan kita. Ada hadis Nabi lagi, "As-salatu miftahul jannah." Salat tu anak kunci, anak kunci sarugo. Anak kunci tu nan tak ado di awak, baa ka masuak sarugo. Kalau kunci rumah awak bisa se dipatahi, Pak. Kunci sarugo tu ndak bisa. Sababnyo lah ado ketentuan Allah. Rumah awak takunci tu. Ndak ado anak kunci so. Bisa dipatahi, dikupaki kuro-kuro tu. Tapi sarugo ndak bisa. Membukanya dengan salat. Nah, ko carito-carito se kito ulang-ulang yo, Pak. Carito ko carito lamo, Pak. Ndak ado kan nan baru ko doh. Ya kan? Ado lo urang nyo banazar. Pi nazarnyo buruak tabaco dinyo. Pi nazar harus dibayia, karano lah utang. "Kalau sehat panyakik ambo ko, ya Allah, ambo minum aia kajamban anjiang." Andaknyo niaik tu gawe tu, "Kalau sehat panyakik ambo, ya Allah, ambo minum teh talua tapai, ya." Iya kan? Ko ndak. Rupo iyo sehat. Sehatnyo, Pak. Takana nazar ko, tabik takuik. Tapijak se pipis anjiang ko, kalau awak indak basipatu, gata-gata kaki dinyo. Apolai buang aia gadangnyo. Iya kan? Kemudian, nan nazar ko harus dibayia. Iya kan? Datanglah nyo ka sahabat Nabi. "Ambo nazar ambo itu. Kini ambo sehat. Nazar minum, ndeh, ndak lanteh angan ambo minum kajamban anjiang doh, baa lai." Kecek sahabat Nabi ko, "Bajalanlah sabalik kampuang ko, cari rumah urang, walaupun rumahnyo tu rancak, tapi ndak sorang jo tuan rumah tu nan salat. Ndak ado urang salat ciek jo di rumah tu. Kalau ujan ari, sambuik aia tuturannyo tu minum. Tu samo jo minum kajamban anjiang." Bara ka buruaknyo urang ndak salat tu, Pak. Iya kan? Nah, jadi kalau ado jo kawan kito nan alun salat, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Bialah nyinyia awak. Manyumbatuan, amal den di den, amal ang di ang. Cak masuak sarugo, ang masuak sarugo sorang. Ado masuak narako tu kali basamo-samo. Ado Firaun, ado Namrud, ado Abu Lahab, banyak kawan den, cek. Ha, itu keceknyo, diingekan juo. Iya kan? Sabab iduik awak ko ingek, ingek maingekan. Ha. Nah, tu ado pertanyaan ka buya kito lamo lah maningga liau. Buya Datuak Tan Pahlawan. Urang Malalo tu, Pak. Urang subarang Danau Singgarak. "Buya, ado di rumah tanggo istri salat, suami ndak. Baa tu, Buya?" "Istri lalok jo wawau," kecek Buya ko. Lai Wawo se nyo sabuik, nyo ndak namo aslinyo bana doh. Tapi urang tahu. Kalau istri ndak salat, suaminyo salat, baa? Suami lalok jo Wawo, kecek Uya. Kalau kaduonyo ndak salat, laloknyo di ateh alga spring bed, duo ikua Wawo lalok di ateh kasua je. Ado urang batanyo, Pak, baa mangko itu nah contohnyo dek Buya tu? Ya kan? Ado Presiden Clinton dulu, Pak. Kalau kini lah buliah se di Indonesia. Patang kan urang acara Kristen kan di Masjid Istiqlal. Alah buliah se kini lah, campua aduak se gulai kambiang jo cik kuciang ini. Dulu samaso Pak Soeharto, itu ado Presiden Clinton bakunjuang, nyo ingin masuak Musajik Istiqlal. Jadi, ijmaklah para ulama ko sadonyo. Baso ndak buliah urang musyrik masuak masjid. Ka Tanah Suci, Masjidil Haram jo Masjid Nabawi, Makkah, Madinah tu, Pak, ndak buliah urang non-Islam masuak tu doh, Pak. Kacuali nyo mangicuah. Kalau nyo mangicuah, pasti ado jo bahayonyo. Sabab Allah ndak izin. Jadi, kesepakatan ulama ketika tu, ndak buliah Presiden Amerika ko masuak ka masajik tu, di pakarangan se. Iya kan? Nah. Baa mangko baitu, orang musyrik tu najis. Anjing najis. Ha. Atu mangko itu jawek Buya Datuak Tampalawan tu, Pak. Orang musyrik najis. Jadi urang ndak salat, musyrik lo, Ustaz? Iyo. Karano nan nyo sambah salain dari Allah. Bisa kabun nan nyo sambah, bisa sawah, bisa rumah, bisa oto. Urang ndak salat, kiro-kiro ado ndak jadi sopir? Jadi sopir ndak pandeknyo doh, Pak. Bara keloknyo, bara ari malamnyo, bara tanjakan mandaki sitinjau lauik, ndak ado nyo pandek doh, Pak. Karano iko mato pancariannyo. Salat untuak inyo di akhirat, untuak satu waktu salat, tu ndak abih wakatu 6 minik doh. Tapi ndak amuahnyo. Jadi, orang yang melakukan sesuatu di jam salat, ya kan? Kecuali salat Isya kita mengaji ko ndak ada. Ya kan? Kok mambaoto, mambasuah otonyo, ka sawah ka ladangnyo, mambarasiahan ladang bawangnyo, urang sadang azan, itu nan manjadi tuhannyo, nan nyo karajoan tu. Sinan latak musyriknyo. Pak, sasudah banjir Nabi Nuh, Bu, sagalo binatang ko sabanta dipandaikan dek Allah mangecek. Kalau binatang di Solok, nyo manyabuik lo Sungai Nanan. Ya kan? Kalau di Bukittinggi, katoan, "Kama no du?" Kalau Piaman, "Kama we tu kincah?" Ya kan? Ha. Pandai binatang tu cak itu. Jadi dulu urang kan alun ado mambajak jo masin bajak lai doh. Jo a urang bajak, ko indak jo sapi jo kabau, ko indak jo jawi jo kabau. Jadi lah dipasangi kabau ko sajak pagi, pas zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandanga azan tu tagak talingo kabau, ndak nyo elo bajak lai. Iya kan? Batanyolah urang nan mamacikan singka di balakang. "Baa ko tagak ang, sawah alun sudah lai?" "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek kabau. Ah, kecek urang nan di lakang ko, "Ka salat waang," cek. "Aden di ma lo salat, den kabau mah," cek. "Waang nan den ingekan, waang kan urang kan," cek. Urang ko wajib baribadah. Waang baribadah, den dapek lo istirahat. Bisa den bakubang, bisa makan rumpuik. Waang beruduk, bersuci, beruduk, kemudian salat, tu minum kopi. Alah lapeh lo panek ang tu, mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar. Nah, kini nan ka ambo tanyo ka apak-apak, ibu-ibu, jawab dengan jujur dih. Nan diusulkan kabau ka urang nan mambajak inyo tadi, salah atau bana? Bana. Saragam awak ngecek bana? Ha, bana. Tapi urang nan bajak ko ndak amuah doh. Saba saketek se nyo, taruih se lah. Aden ndak lo salat doh, ceh. Alai samo se nyo, den nyo majik ka bawah. Banyak contoh-contohnya orang meninggalkan salat ini akan sengsara. Nerakanya apa? Neraka sakar. "Ma salakakum fis sakar?" Tanyoan, "A nan manyababkan engkau masuak ka narako sakar?" "Lam nakuna minal musallin." Saya meninggalkan salat. Pak, Bu, bara bana manusia ko ka ingkarnyo, Pak. Biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi talun, kilek panyudahi ujan. Ketika sudah berhadapan dengan pengadilan Allah, nyo manyasa. Dima dapek kami baco, Ustaz? Banyak sureknyo, tapi nan apal di ambo surek Sajadah. A bunyi manusia ko manyasa. Sadonyo tu, Pak. Sado manusia nan engkar ka Allah, lah mahadapi kenyataan manyasa. A katonyo. "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Sekiranya nanti engkau lihat orang-orang yang engkar kepada Allah di akhirat, ketika dia akan diadili, menunduk kepalanya. Menunduk ko baiko atau baitu? Ah, menunduk. Ndak tangkek muko ko di hadapan Allah. A katonyo, "Rabbana." Artinyo tu, "Oh Tuhan kami." Sudah tu, "Absarna." A tu, "Lah kami liek, ya Allah." Sudah tu alai, "Wa sami'na." A tu, "Lah kami danga, ya Allah." Terakhir, "Farji'na." Atau sasuai jo kampuangnyo masiang-masiang tu. Baliakan ambo, kalau urang siko, baliakan ambo ka Sungai Nanan, ya Allah. Urang di baliak gunuang tu, baliakan ambo ka kampuang Batu Dalan, ya Allah. Ya kan? Kalau urang Koto Anau, baliakan den ka Aren City, ya Allah. Koto Anau tu Aren City namonyo. Tu bahasonyo, bahaso Piamannyo. Kalau ambo ko Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick. Tu bahaso Piamannyo tungkek ameh tu, Golden Stick. Ka manga waang, kecek Allah. Ya kan? Baliaklah kami ka kampuang kami baliak, ya Allah. Dahulu yo kami ndak picayo. Maliek kenyataan co iko azab nan ka datang ka kami. Ndak lanteh angan kami doh, ya Allah. Baliaklah kami ka kampuang kami. Lai namuah Allah? Lai? Indak, Pak. Iko nan namonyo iduik awak ko samo jo urang batanak. Urang batanak, Pak, kalau hebatnyo maapian tungku tu, piko batanak jo tungku, Pak, ah. Kalau batanak di dindiang kan mancelok kan sawaknyo. Nah. Urang batanak, kalau batanak jo tungku, ya kan? Pandainyo maapian. Tajarang tungku batu tigo basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Kambang bungo limau nasi tu. Sarupo ambo makan di rumah ketua pemuda tadi, manyo. Nah, itu nasinyo kambang bungo limau. Nyo goreng dek bininyo ikan nila, jo lado mudo. Atu nyo asiang pagatok rimbang matah. Oi. Ya kan? Tahu se nyo salero ayahnyo ko. Ini bapak-bapak ini. Duo kali batambuah. Atu nyo tahu lo urang gaek ko giginyo masih utuh, nyo agiah lo karupuak kareh. Alhamdulillah. Masuak sarugo jo lah anak ambo ko jo bininyo. Amin. Ya kan? Ambo rimbang matah tu lamak nah, Bu. Ndak jo nasi nah, ambo pagatok. Ya kan? Karano itu ubek mato. Nah. Jadi, kaum muslimin, bapak-bapak, banyak sansaronyo kalau maninggakan salat. Kali namuah awak maingek-ingekan kawan. Ado lo kadang-kadang, Pak, nyo putuih aso urang ko. Sabab umuanyo lah lanjuik, lah 76. Ndak pernah salat. Deh, tangguang lai, ceh. Lah batumpuak doso den. Ndak sakadar ndak salat sajo, den pampok lo, ceh. Iya kan? Atau pazina lo, ceh. Tangguang tobaik den lai, ceh. Iya kan? Bapak Ibu, sampaikan hadis Nabi ka urang nan co itu. Kalau urang sabalun tibo angoknyo siko, ah, sabalun tibo siko. Lai ka namuah sabanyak buih nan diasiekan ombak di lautan dosonyo, mintak ampunnyo sabalun mati, diampunkan. Urang nan manyasa dalam surek sajadah tadi, setelah menghadapi azab. Ako samo jo urang ndak pandai batanak lai. Talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Atu lai, ndak ado gunonyo lai. Kecek Allah, "Haqqal qaulu minni la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain." Sungguh tu cukup perkataanku, saya sudah sampaikan berkali-kali, bukan dalam satu surat, tapi banyak surat. Nabi kami sudah menyampaikan hadisnya, bukan satu hadis, tapi ribuan hadis. Kalian menyesal setelah berhadapan dengan kenyataan. Kini rasokan selah masuak narako. Tu, Pak. Tu nan kaduo, ba mangko acok kito ingekan itu, Pak. Ambo yakin, apak nan diagiah rasaki dek Allah, rumah lah rancak siko. Ya kan? Bawang taruih manakok kutiko maambiak tu maha, ladangnyo lah laweh. Nyo macam-macam, Pak. Kalau di Kuantan Singingi kami mangaji, itu tanaman urang sinan sawit. Kalau di Baso, di kampuang ambo, kapelo, ubi ko. Nah, nyo lah sudah dek Allah, Pak. Kalau udaro di siko ko, lobak, tomat, bawang. Cubolah, Pak, tanam karambia, ndak amuah siko ko. Ya kan? Nyo lah nyo apoan dek Allah. Kalau iko nagari, iko tanamannyo. Ya kan? Kalau di rimbo, bang, ko ditumbuahan dek Allah jilatang. Urang ndak ado ka sinan pulang baliak. Kalau di Alam Panjang ko jilatang ditumbuahan dek Allah, Pak, ndak dapek karajo doh. Jilatang ko iduiknyo, daunnyo tu mudo, gata juo dinyo. Kalau layua, batambah gata. Jo tapak tangan, talok jo dinyo. Nah, tu ko ndak nyo tumbuahan dek Allah. Bara ka sayang Allah ka awak. Jilatangnyo nyo pun tumbuahan di tangah rimbo. Sabab rimbo tu ndak ka kito jelajah itu sabanta dak. Ya kan? Kalau sakali-sakali dijelajahi dalam memperjuangkan agamo Allah, nyo ingek lo dek Allah, Pak. Ini tanaman berbahaya, cek. Rangeh, cek, jilatang, cek, kacang miang, cek. Ya kan? Tu babayo, Pak. Ya kan? Nah. Jadi, para jamaah, kalau ka manyasa kutiko, jadi sampaian ka kawan nan lah gaek putuih aso tu, "Pak, jan putuih aso lo, Pak, batobat ka Allah lai. Lai namuah 2 ari sajo, Pak, iduik sudah tobat ko tu, Pak, mati lai. Doso Pak lah diampunkan Allah." Nah, contoh. Fir'aun kutiko bermain sihir dengan Nabi Musa, nyo bao tukang sihir 18 urang untuak menyihir Nabi Musa. Ya kan? Nabi Musa pakai tungkek. Kecek tukang sihir ko ka Musa, "Engkau ka mulai dulu ambo." Mulailah bapak-bapak lu, cek. Nyo lapehan tali di tukang sihir ko, Bu. Tali biaso ko, barubah jadi ula. Nabi Musa cameh, Pak. Tapi, kecek Allah, sihir itu hanya permainan mata, Musa. Jangan cemas. Kalau engkau pacik ula tu, nyo tatap tali tu mah, ndak ula gitu doh. Nah. Ya kan? Di tangan engkau kan ado tungkek tu. Iko a gunonyo, kecek Allah. Untuak marambah rumpuik makanan kambiang ambo. Jadi, nabi-nabi ko banyak dilatih dek Allah maso ketek gulo kambiang, Pak. Supayo nanti mentalnyo kuaik kutiko manggubaloan urang. Ya kan? Kini lapehlah tungkek engkau tu. Nyo lapeh dek Nabi Musa ka bawah. Jadi ula gadang. Itu bukan sihir, Pak. Dan mujizat itu izin Allah. Kalau ndak izin Allah, Pak, bisa se nyo pagunoan dek Nabi Musa ko ka nan lain. Berang nyo ka urang, nyo lapeh tungkek ko, nyo makan urang ko dek ula ko. Tu sabana-bananyo. Iya kan? Jadi, tungkek tu pabilo disuruah Allah, ndak sembarang dipagunoan. Acu itu jolah ilimu nan kito palajari. Iya kan? Ilmu silat, ilmu karate, ilmu kungfu, bukan untuk dibanggakan. Ya kan? Tapi untuk silaturahmi. Jadi, kutiko jadi ula tu, yo bana ula sabananyo, Pak. Tapunyek zat. Nyo makanlah ula-ula Fir'aun ko sadonyo dek ula Nabi Musa ko. Abih. Ketika itu, penyihir yang 18 itu langsung sujud tersungkur. Allahu Akbar. Yang benar itu Musa. Lah malang malintang kami puluhan tahun mamainan sihir ko. Sakali ko kami kalah. Jadi Musa ko bana untuk diikuti. Fir'aun indak bana je. Di muko Fir'aun tu nyo mangecek, Pak. A resikonyo, Pak, dek Fir'aun tu rajo kejam, nyo karek kaki jo tangan urang tu. Kaampek-ampeknyo, lah bantuak puyuah sudah badabiah urang tu sadonyo. Tak ado kaki jo tangan lai. A kato Fir'aun, "Kalau kamu mau kembali bertuhan kepada saya, kamu saya biarkan hidup." Kecek urang tadi, "Untuak a kami iduik lai? Kaki ndak ado, tangan ndak ado. Sabanta lai kami mati juo karano darah abih. Nanti mati kini ka mati. Kini kami mati lah batuhan ka Tuhan Musa. Indak mempertuhan engkau lagi." Akhirnyo urang tu mati sadonyo kaabihan darah, Pak. Alah pernahnyo bazakat, pai haji, basadakah? Alah pernah? Alun, Pak, tukang sihir, nak. Tukang sihir membantu Fir'aun, alun pernah baibadah, tapi sadonyo masuak sarugo, Pak. Kenapa? Karena mereka tidak takut dengan ancaman Fir'aun, mereka takut kepada Allah. Ah, itu nan murah nan urang masuak sarugo, Pak. Alun sempat salat, alun sempat manga-manga, ya kan? Tapi mempertahankan akidah. Ai, ko lo nan ka ditiru dak Nabi Muhammad, Pak. Nabi Muhammad ba mempertahankan akidahnyo, Pak. Nyo datangi dek urang Quraisy Abu Talib. "Abu Talib, engkau kan paman Muhammad?" "Iyo." "Tolong kecekan ka Muhammad tu, supayo nyo baranti berdakwah ko, ilang agamo niniak moyang kito. Kalau amuah anak engkau Muhammad tu berhenti badakwah, kalau nyo ingin padusi, bararatuih urang padusi rancak kami carian. Kalau nyo ingin ameh, bararatuih kilo ameh dinyo, kami carian. Kalau nyo ingin jadi rajo, ndak usah nyo pencitraan, ndak usah inyo mamasang baliho, ndak usah kampanye. Lansuang kami angkek nyo jadi King of King. Raja di atas raja." Dek Abu Talib disampaianlah, "Muhammad." "Iyo, Pak." "Urang Quraisy manawarkan asa lai engkau baranti berdakwah. Bara ameh dek engkau, bara padusi rancak. Kok ka jadi rajo bisuak nyo angkek sakali. Baa tu, Muhammad?" kecek Abu Talib. "Tarimo kasih, Pak, panyampaian Apak. Tolong sampaian ka dunsanak Apak tu sadonyo." Ya kan? Nyo ambiak bulan, nyo latakan ka tangan suok ambo. Nyo ambiak lo matoari, nyo latakan ka tangan kida ambo. Ambo ndak ka baranti berdakwah sabalun ambo mati. Ha. Tu samo jo urang nan dipancuang Fir'aun tadi tu, Pak. Apa itu akidah Nabi Muhammad? Itu nan ka kito tiru. Jadi, kalau ado tasingguang jo lidah ambo sajak tadi, kok luko di pisau tangan badarah. Duo tigo taweh panawa, jo pucuak rumpuik nyo sehat jo. Tapi mungkin luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua ndak mangasan, di dalam caia tiok ragi. Kalau ado apak ibuk sadonyo nan tasingguang jo ambo, jo lidah ambo manyampaian iko, ambo mohon maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Jan disumpahi ambo ndak? Ah, tu nan kaduo doa ambo. Untuak bisa jo iduik dulu. Kok indak ajal tu kan lai ditentukan Allah. Ka manga, Ustaz, lai umua lah 72, kan lah patuik mati tu. Iyo, ambo tahu malah patuik mati. Tapi ado undangan urang Minang nan ka ambo panuahi. S3 namonyo, Solok Saiyo Sakato, jo Sulik Aia Sapakat. Itu ka maundang ambo mangaji ka Japang. Urang Minang ko serak marantau, Bu. Ba mangko pai urang Minang ko marantau. Urang Minang ko dulu banyak kakak anaknyo, kan ado ari-ari namonyo. Sasudah anak lahia, kan ado kasuanyo kalua. Iya kan? Ah, itu bamasuakan ka dalam pariuak, baanyuikan ka batang aia. Atu ko parantaunyo. A nan babelok-belok di alam panjang ko, bakubuan di bawah janjang, puseknyo ko mah. Ini apa-apa ini. Ah, baputa-puta sajo di alam panjang. Paliang jauah ka Taratak Baru. Ka Padang agak sakali 2 tahun. Bu, itu garah ambo senyo masuak tindak. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kini ado kawan ambo karajo Indaruang dulu, kini nyo jadi guru bahaso Japang. Ah, untuak bisa awak berkomunikasi jo urang imigrasi nanti, lah ambo parajai bahaso Japang ko, saketek. Tu saketek paralunyo. Kok nyo tanyonyo di Japang tu, "Waang urang ma?" ceh. "Watashi wa Indonesian desu." Ah, itu bahaso Japangnyo, ambo urang, bahaso Japang ko eloknyo, Pak, nyo tulisannyo samo sajo jo bacaannyo nyo. Iya kan? Nah, kalau bahaso Inggris kan beda. Nah. Atu nyo tanyo jo bahaso Inggris lai namo. Iya kan? "What's your name?" je. Ah, urang Japang tu nan gadang atinyo sakarek dipakai bahasonyo, sakarek bahaso Inggris. Ah, kecek awak lai, "Domo arigato gozaimasu, masta, my name Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick." Ah. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, kalau dia maaf, betul. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah doh. Buliah ambo bapantun ciek? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Sudah tu kito salat Isya berjamaah. Billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.